Turn off man po kan sendong cellphone. Sendong mga bag as in personal na gamit, as in day magwalat nin anuman sa tukawan pag nagkomunyon. Kan mga nakaaging aldaw, igwapunin mga nawaraan nin personal na kagamitan, sa kagibuhan kan mga daymidbid na tao sa palibot, magin marigmat sa pagbantay kan sa indong mga kagamitan, tanganing maiwasan ang pagkawarakan sa indong darang gamit. Ikatulo, sarong pribileyo po ang pagpark sa patio. Kung mapupwede, 2 oras na ang pagpark durante kan sa indong pagsimba. Tangani na matawan niya to, chance ang ibang kasimba na makagamit kan patio. Dahil po tugot, ang pagwalat nin ang auto, pakabanggi na mayon ng permiso sa opisina kan parokya. Ikaupat, iniinkaminar ang gabos na mag-obserbar kan maninigong gubing o bado sa pagsimba. Kung pwede po iwasan ang pagsulot nin halipot asin gubing na silag sa pagsimba, tanganing da kita magin kaulangan sa pagpamibikan sa tong kapwa. Respetuhon niya to ang lugar nin sa tong kagurangnan. Ikalimang, ngunyan po ang iyo ang enot na Domingo kan